Good morning, managements, analysts, bankers, investors, and distinguished guests. On behalf of Thai Union Group, I would like to give you a warm welcome to our second analyst meeting of 2022 for the first quarter result announcement. Finally, we meet in person, and I hope you guys are all well. We will start our event with the usual performance announcement. The key speakers are our President and CEO, Mr. Thiraphong Chansiri. He will walk you through the key highlights and recent development, then followed by our Group CFO, Mr. Ludovic Garnier. He will walk you through the consolidated results, and then followed by our Investor Relations team, Ms. Nerolina Goldman. สวัสดีค่ะ She will walk you through the business performance. This session will take approximately 50 minutes and followed by Q&A for 30 minutes. Today, we have arranged a special session for you. We would have the knowledge sharing session on the good corporate governance at Thai Union. This session will be led by Mr. Rapipong, who is our Deputy General Manager for Legal and Compliance and Tax. That session will last approximately 30 minutes, including Q&A. After the knowledge sharing session, we will take a short break around 10 minutes, and then we will continue with TFM result announcement, followed by the Q&A. For those who are joining us online, for English interpretation, please mute original audio, and for when Ludo speaks, please unmute. Without further ado, I would like to welcome Mr. Thiraphong Chansiri to begin the result announcement. ครับก็สวัสดีท่านนักวิเคราะห์ทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็เป็นวันที่จะรายงานผลประกอบการไตรมาส1ของปี2022ที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าปีใหม่นี้ก็มีความท้าทายที่แตกต่างกันออกไปเมื่อเทียบกับปีก่อนๆนะครับปีนี้เนี่ยธีมของมันก็คงจะเป็นในเรื่องของ inflation นะครับทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันซึ่งก็มีผลกระทบต่อแพคเกจจิ้งภาชนะบรรจุภัณฑ์นะครับแล้วก็รวมถึงค่าแรงหรืออะไรต่างๆที่จะตามมาในอนาคตอย่างไรก็ดีเนี่ยถ้าดูในผลประกอบการไตรมาส1ของเราเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเป็นผลประกอบการที่ทางผู้บริหารเราเนี่ยค่อนข้างพึงพอใจนะครับแม้ว่าจะมีความท้าทายต่างๆมากมายแต่ถ้าดูเนี่ยความต้องการของสินค้าของเราเนี่ยก็ยังดีอย่างต่อเนื่องนะครับจริงๆดีมากเป็นประวัติการเลยเพราะเราไม่ได้เห็นดับเบิลดิจิตแบบนี้เนี่ยมานานเลยทีเดียวนะครับยอดขายเนี่ยเติบโตขึ้นถึง 16.5%ซึ่งถ้าเราตัดเรื่องของ Forex ออกไปก็ยังเติบโต 12% กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการเติบโตเนี่ยไม่ใช่เป็นการเติบโตเพียงแค่ราคานะครับ Volume ก็มีการเติบโตควบคู่กันไปด้วยแล้วถ้าดูเป็นยูนิตเนี่ยก็ค่อนข้างน่าประทับใจนะครับว่า Pet Care และรวมถึง Value Added ของเราเนี่ยโตขึ้นถึง 27.2% นะครับในขณะที่ Ambient ก็โตขึ้น 14.3% Frozen ก็โตขึ้นเช่นเดียวกัน 14.2% นะครับ Gross Profit อาจจะดูdilute ลงไปนิดหน่อยนะครับจากปีที่แล้ว 18.2% ในไตรมาสนี้อยู่ที่ระดับ 17.5% นะครับก็หลักๆก็จากค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่เพิ่มขึ้นอย่างที่ได้เรียนนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยทางบริษัทเนี่ยก็พยายามที่จะปรับราคานะครับให้ทันกับต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับแต่อย่างที่ทุกคนเข้าใจราคาค่าใช้จ่ายต่างๆบางครั้งเนี่ยก็ยังมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็เราก็คงจะแคชอัพได้เมื่อค่าใช้จ่ายเหล่านี้เนี่ยเริ่มนิ่งขึ้นนะครับ Operating Profit ของเราเนี่ยอาจจะดูว่าลดลงไปประมาณ 10.9% หลักๆก็มาจาก SG&A โดยเฉพาะในเรื่องของค่าขนส่งนะซึ่งก็ยังมีราคาที่ยังสูงขึ้นเพิ่มอย่างต่อเนื่องหลักๆเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมี inventory ที่เราต้อง carry มากขึ้นเนื่องจากว่า transit time การขนส่งเนี่ยใช้เวลาเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวจากประเทศไทยไปทั้งอเมริกาและยุโรปนะครับอย่างไรก็ดี net profit ของเราเนี่ยลดลงเพียงแค่ 3.2% นะครับซึ่งหลักๆก็มีมาจากในเรื่องของ tax credit ต่างๆที่เราได้มีเพิ่มขึ้นนะครับ
ก็ในส่วนนี้ก็เป็นผลประกอบการโดยรวมของไตรมาสหนึ่งในหน้าถัดมาเนี่ยก็จะให้เห็นแต่ละส่วนไม่ว่าจะเป็นยอดขาย gross profit นะครับที่เติบโตขึ้นหลักๆเนี่ยก็จะเห็นว่าnet debt to equity ของเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับจาก 0.93 เท่าขึ้นมาที่ 1.01 เท่าเนี่ยหลักๆเลยนะก็มาจาก net working capital นะครับที่ยังมีการติดลบค่อนข้างมากจากสาเหตุ inventory เนี่ยที่เรา carry ค่อนข้างสูงอีกส่วนหนึ่งก็เป็นมาจากaccount receivable นะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าห่วงเป็นเรื่องที่ดีนะครับเกิดขึ้นจากการที่เราขายค่อนข้างได้เยอะมากในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาในหน้าถัดมาเนี่ยก็อยากจะเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่าแม้ว่าในไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะมีในเรื่องของโอไมครอนเกิดขึ้นแต่ในแง่ของ supply chain ของเราเนี่ยเราก็ยังดูแลจัดการค่อนข้างได้ดีนะครับโรงงานทุกแห่งของเราทั่วโลกยังดำเนินการผลิตได้อย่างเต็มกำลังนะครับแล้วก็มาตรการในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อโควิดต่างๆเนี่ยเราก็ยังดำเนินการอย่างเข้มงวดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้แมสนะครับในทุกๆโรงงานของเราถึงแม้ว่าในหลายประเทศเนี่ยนะครับมีการยกเลิกการใส่แมสไปแล้วแต่ในแง่ของโรงงานของเราทุกโรงถือว่าเป็นมาตรการที่เราต้องการที่ให้ทุกฝ่ายเนี่ยดำเนินการอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับรวมถึงเรื่องของการใช้น้ำยาล้างมือแอลกอฮอล์อะไรต่างๆก็ยังมีการดูแลในเรื่องนี้อย่างเต็มที่บวกกับเราก็มีการให้ ATK สำหรับพนักงานของเราได้ตรวจอย่างสม่ำเสมอโรงงานในประเทศไทยของเราวันนี้เนี่ยนะครับถ้าฉีด2โดสเนี่ยก็มีกว่า 93% แล้วก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการฉีดเข็มที่3ณปัจจุบันอยู่ที่ระดับประมาณ 36% นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีการฉีดอย่างต่อเนื่องเพราะว่าวัคซีนก็มีมากเพียงพอนะครับในเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะต้องเป็นห่วงอะไรในหน้าถัดมานะครับก็คงจะเป็นเรื่องของ CSR นะครับเราเองเนี่ยก็มีความเป็นห่วงใยในสังคมชุมชนต่างๆที่เรา operate นะครับเราก็ได้มีการบริจาคในแง่ของอาหารนะครับแล้วก็อุปกรณ์อะไรต่างๆเพื่อดูแลชุมชนที่เกี่ยวข้องกับเราส่วนหน้าถัดมาเนี่ยก็จะแชร์ให้ทุกคนได้เห็นว่า CVita ของเราที่ได้ลอนช์ไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับณวันนี้เนี่ยในส่วนของchannel trade ที่ไม่ใช่ออนไลน์นะครับเราขึ้นมาเป็นอันดับ2ในเวลาที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับเนื่องจากความเชื่อมั่นนะครับเชื่อถือในแง่ของชื่อไทยยูเนี่ยนของเรานะครับเรื่องของคุณภาพสินค้าต่างๆนะครับก็ได้รับการรับรองอย่างทุกสถาบันที่เกี่ยวข้องนะครับก็วันนี้ก็มีการเตรียมตัวอย่างให้กับทุกท่านได้เอาไปลองใช้ดูนะครับหน้าถัดมาเนี่ยก็อยากจะเรียนว่าเรายังลงทุนใน Food Tech Startup อย่างต่อเนื่องนะครับในโครงการ Space F ของเราเนี่ยที่เราได้มีการร่วมมือกับสถาบันนวัตกรรมมหาวิทยาลัยมหิดลณวันเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีการเริ่มในส่วนของแบตช์3แล้วนะครับซึ่งในแบตช์3เนี่ยมีถึง17 Startup ที่ได้ถูกคัดเลือกเข้ามากว่า200 กว่าบริษัทนะครับโดยมี8บริษัทเนี่ยเป็น Accelerator นะครับแล้วก็9บริษัทเป็น Incubator ที่น่าสนใจคือ 50% มาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอเมริกาแคนาดาฟินแลนด์ฝรั่งเศสฮ่องกงโปแลนด์นะครับก็จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยในเรื่องของ Food Tech นะครับประเทศไทยเราก็มีความน่าสนใจที่จะดึงดูดพวกสตาร์ทอัพต่างๆจากทั่วโลกเข้ามาค่อนข้างดีนะครับส่วนณปัจจุบันเนี่ยในแง่ของฟันของเราเนี่ยเราได้ลงทุนไปแล้ว8บริษัทนะครับซึ่งที่น่าสนใจก็คือ Orca Feed ซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพไทยเนี่ยก็เริ่มในแง่ของกระบวนการผลิตนะครับมีการปลูกเลี้ยงอินเสกต์แมลงแล้วก็จัดตั้งโรงงานที่มาผลิตอินเสกต์โปรตีนในไตรมาส1นี้แล้วนะครับซึ่งสินค้าที่เขาออกมาเนี่ยก็เป็นสินค้าที่เกี่ยวกับเพทนะครับทำเป็นเพททรีตซึ่งเราก็มีการร่วมมือกับกลุ่ม iTel ของเราในประเทศไทยนะครับ Flying Spark จากอิสราเอลอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็
คิดว่าจะเริ่มผลิต insect protein ได้ภายในครึ่งปีแรกของปีนี้โรงงานเนี่ยก็ค่อนข้างผมคิดว่าน่าจะเป็นโรงงานที่ทันสมัยที่สุดนะครับในส่วน insect protein ในประเทศไทยแล้วก็ได้มีการตั้งโรงงานนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับก็เรากำลังรอให้โรงงานนี้ดำเนินการเมื่อไหร่เนี่ยก็อาจจะจัดให้นักวิเคราะห์ได้ไปชมดูนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่น่าสนใจในช่วงถัดไปก็จะให้เชิญคุณลูโดนะครับ CFO ของเราเนี่ยให้รายละเอียดในเรื่องของผลประกอบการกับทุกท่านนะครับเชิญเลยครับขอบคุณครับ Thanks a lot, Kuntirapong. Good morning, ladies and gentlemen. I'm very happy to be with you today, to see you physically after 2 years, and very happy also to share some good news on the Q1 numbers. I will be quite quick on this slide. Kuntirapong already mentioned the key highlights. I think for you, the key takeaway are really the record high top line. Okay, for Q1, for us to be so high in Q1 is something which is a bit unusual. 16.5% growth compared to last year. We have, of course, some positive effects. If you exclude the effects, the growth is still double digit at plus 12%, and I will elaborate a bit more in the next slides. The GP margin, we are diluting a bit, honestly, considering the inflation, and we'll elaborate on the inflation. I think the performance is still very good. We are very close from last year, where we were not facing with the same inflation pressure. The OP is dropping, mostly coming from the freight cost and also some additional marketing costs. So yes, operating performance is declining a bit. That was expected. We told you last year, especially in Q1 and in Q2, the operating performance has been very strong. So it's not a surprise to decline a bit compared to last year. Share of loss, we have more share of loss compared to last year. The key component is, of course, Red Lobster. Again, I will elaborate a bit more on this one, but you know the company is facing some challenges in Q1 for different reasons. We have also a lower share profit coming from Avanti in Q1. However, bottom line, our net profit is very close to last year, just decreasing by 3% compared to last year. We have in between some good news, mostly on the tax, and I will elaborate a bit more where does it come from. So if you move to the next slide, I think this is something we are very proud, and you can see really all the efforts and all the progress that Pioneer has been doing over the last few years. It has been 9 quarters in a row where we are delivering some top-line growth. Okay, we have a gross profit margin which is exceeding 17 and in the range of 18% over the last 8 quarters in a row also. So very strong performance. We told you a few years ago it was our key focus, and I think this is a clear demonstration that we can be good. And the Q1 performance, despite the inflation pressure, is also very, very strong on this one. We just wanted to elaborate a bit on all the topics related to inflation that we have to face in Q1. And of course, we are not the only one to face with this context. I think overall the macro environment is very complex for all the industries right now. Since last year, we have been talking a lot about the logistic issues, the container shortage we are facing. Of course, you know that we are an export company, so we are very exposed to that. The situation is not really improving. You can see from a cost point of view and also from a transit time, mostly from Thailand to the US, we don't see an improvement in Q1. We can see now in April a bit of improvement, okay, in terms of cost. It is very soft. We need to see the next months if it is confirmed. But we have again in Q1 compared to last year a price impact on the freight cost almost at 700 million baht, 710 million baht. And if you do remember, in Q1 2021, we told you we had already an impact of 200. So meaning in 2 years, we have a price impact coming from the freight cost almost at 900 million baht. So keep in mind, this is really impacting our numbers. The packaging and ingredients, we discussed about that also in our Q4 presentation. We told you we were expecting some very strong inflation coming from the packaging and the ingredients, and this is happening. Again, you can see some kind of softening over the past few months, but still very high compared to the full year 2021. I think what is new in Q1 is really the raw material situation, and I will elaborate in the next slide, and also the utilities. I think we were not expecting the war between Ukraine and Russia to happen, and you can see the pressure on all the utilities everywhere in the world have been growing up much higher compared to our initial expectation. Okay, so this is mostly from us in Thailand, some impact on the gasoline and also on the coal prices, which went up, as you can see here on this graph.
Of course, we have different solutions on how to face with this inflationary context. The first one is we're not fully exposed. On some of these topics, we are partially hedged. Okay, so we are doing some hedging every year. It's not new, but we try to be very cautious. We know we can be exposed to this. We cannot take some hedging on everything. For instance, on the tuna price, we cannot get hedging. On the salmon price, for instance, we can. We have also some high inventories. We decided since last year to increase our inventories, both in terms of raw materials and in terms of finished goods. This is also one of the reasons why our net working capital is so high at the end of Q1. The price negotiation is something which is really key. Of course, we try to pass through the inflation increase to our customers. We cannot increase the prices to the same extent that the COGS are going up. So very likely we'll have to get back again to the retailers all along the year to get some new price increase. And we are not the only one to do that. I think I'm sure you have seen all the other food industries communicating, and you can see the inflation right now is very high everywhere. So here the price negotiation was very important. We always have a lot of discussion with our retailers, and I think we have been quite successful compared to expectation in Q1 on this side. The cost management is something which is key. It has been a few years already when we put a lot of focus on this one. We did show you some videos in Q4 regarding all the automations we have been doing in our frozen business. We want to push more. We have to move anyway in that way. We have to be very efficient in the factory. We have some good successes, especially in Thailand. The conversion costs per ton are going down. This is good. We have some challenges on some other factories. So we still have some room for improvement here. And lastly, I think we need to remain very agile. You can see the situation is highly volatile on the raw material price, on the packaging, on the ingredients. So we need to be very agile, and sometimes we need to change the way we are doing the businesses. So difficult macro environment overall, but we do believe we can face with this situation, okay? We are used to face some inflation. It's not a new topic for us. We knew this one. What is a bit unique this year is to see all the raw materials, the packaging, the ingredients, and also the freight costs all coming up together. One good thing, we are not the only one being exposed. Of course, all the industries and all the corporates are facing with the same situation. We wanted to share with you a quick update, our usual update on the raw material prices. And you can see the tuna price increasing and exceeding 1,700 in Q1, increasing by 34% in Q1. The salmon price is also increasing a lot compared to last year at 78 NOK. In Q1, increasing by 45%. The shrimp price also is going up at 182 Thai baht and increasing by 24% compared to last year. So here we told you in our Q4 guidance that we were expecting some inflation on the raw materials, so we're not surprised to see the prices going up. However, we are not expecting this magnitude to happen. There is one good news, which is in April, the tuna prices go down a bit compared to March. Let's see, we'll need to see the confirmation over the next months, but overall, the raw material prices are higher compared to our expectation. And again, it's coming after the freight cost increase, the packaging and ingredient cost. I think in the macro environment, there is one good news, which is the FX, okay? And the FX in Q1 has been very favorable for us, especially the USD. Has been increasing versus Thai baht. And of course, we are an export company. So when the Thai baht is depreciating versus USD, versus Euro, or versus GBP, it's very favorable for our business. So we have this situation in Q1, mostly coming from the dollar. We'll see we have a small positive impact also coming from Euro and coming from GBP, but it's much smaller compared to the USD. Now a quick focus on Red Lobster. And Red Lobster, we discussed yesterday, we shared with you can see the performance. Very clearly, they are facing some heavy challenges in Q1. Okay, we told you in Q4 already that they were facing with the Omicron variant in December, in January, in February. The impact from that is drop in the guest count. Okay, much less people going to the restaurants, being afraid of the COVID-19 again. They have been facing also with the inflation. And some of the key products sold by Red Lobster is, of course, lobster and shrimp and also shellfish. And the inflation on this product has been extremely high. So if you compare the performance of Red Lobster compared to some other restaurant industry in the US, they are more exposed in terms of inflation. They have been also impacted again by the labor shortage in Q1. We told you since last year already we were looking for more managers
more staff also in our restaurants. The situation is improving, but of course, you have more cost. You have more cost in a time where you have less guest count, okay? So these are the key explanations for the share of profit drop in Q1. So from the numbers you can see here in Q1, the share of loss from the operation is 243. Usually in Q1, they are always positive. They are always profit-making in Q1. So here it's a heavy loss in Q1. There is one good news, which is the share of loss coming from the lease accounting adjustment. If you do remember, we told you last year in Q1 21, the amount was minus 300 million baht, included 200 coming from the catch-up from 2020 year. We don't have this impact anymore. So here we have a lower impact coming from the lease accounting adjustment in Q1 22. And we told you the guidance for the whole year for this lease accounting adjustment is something around minus 400. So it will be roughly minus 100 every quarter before any tax impact. The other income, interest expense are not changing a lot. Compared to last year, we have a bit of FX impact, but it is very small. The income tax is growing, okay? Just for you to remember something you don't have always in mind. Red Lobster, the legal form, it's a partnership, okay? What does it mean? It means that when we take their share of profit, they don't have any tax income or tax expense reported in the share of profit. And in fact, the tax income or tax expense has to be calculated by all the partners being Thai Union, being Seafood Alliance, and being all the other one also of this one. And there are three key areas of tax credit coming from Red Lobster. The first one is, of course, they have their share of profit or loss coming from their operations. From this one, we have the normal 25% tax rate coming from this one. Here, we have a share of loss, so we have some tax credit coming from this one. So this is the first source. The second one is due to the structuring of the acquisition of Red Lobster. Since the beginning, since 2016, we have a tax goodwill. Okay, not in accounting, but a tax goodwill that we can depreciate over 16 years, over 15 years. Okay, so every quarter and every year, we can amortize just for the tax calculation. So we are benefiting from tax credit from this one. It's not new. We have this one since the acquisition, but sometimes we don't have it in mind. The last thing is Red Lobster is a restaurant industry. In the restaurant industry, they are benefiting some tax credit from the tips that they are getting. So all the restaurant industries in the US, they are benefiting from tax credit. This is a bit more difficult to predict. This is why from time to time, from one quarter to another quarter, you have some increase or decrease of the tax credit. Okay, but the combination of the three is explaining the big amount of tax credit that we have in Q1. So Red Lobster by itself is 206 in terms of tax credit compared to last year, and we have an increase of tax credit by almost 120 compared to last year. If I move on to the next one, so here again we insist on other challenges we are facing. I'm sure you heard also that Kelly, the CEO of Red Lobster, who joined us 8 months ago, has decided to resign by mid-April. That was her decision. You can see from the numbers that the challenges in Q1 has been extremely high in Q1 at Red Lobster, and very clearly it appeared that we were not fully aligned between the board of Red Lobster and also the top management at Red Lobster on how to react, how quick do we have to react. And we believe we should have been much quicker on how to react to this crisis situation. This is why she decided to leave on this one. The board of Red Lobster, together with the senior leadership team at Red Lobster, they are fully determined to turn around the picture. Okay, and I think there were some new joiners over the last few months. We have a new CFO, we have a new marketing lady at Red Lobster, which seems to be very strong. Of course, the situation is not easy, but here we are confident that we can turn around the picture. So we just wanted to update also our assumption in terms of share of profit for the whole year. Okay, there is no change for the lease accounting adjustment. It was 400 before, minus 400. It is still minus 400, but we did update the share of loss from the operations. If you do remember, in our Q4 communication, we told you we were expecting a range between minus 400 to minus 500. So the total was minus 450, the midpoint range. Here we did update on this one to minus 650 million baht for the whole year, and the range which should be between 600 to 700 million baht on this one. Strategic initiatives, I don't comment further on this one. We want to push further. We told you that we are revisiting the menu. Also, the execution is improving in the restaurant. The off-premise has been very successful since the first wave of COVID-19, and we are still pushing on this one.
The value proposal is something which is very important. You need to understand in the US, especially the price of the fuel is something which is very important. And the price of the fuel has been going up in Q1. And many people are very sensitive to this indicator because usually the fuel is not very expensive in the US. Now in Q1, because of the overall price increase everywhere, the fuel price has been going up a lot in Q1. So many people, they decide to cut their not necessary expenses and not to go to the restaurant anymore. Okay, so this is also one of the explanations why the guest count has been dropping in Q1. The marketing, we have changed completely the way we are doing some marketing activities at Red Lobster. Compared to 2 years ago, we are doing much more digital activities, much less on the TV on this one. So heavy challenges. We are not happy with the Q1 performance. However, we do believe we can turn around the picture in the next quarters to come. Next one, sustainable finance. I will be quick on this one. We did a lot last year. If you do remember, we did a lot of refinancing. Almost 100 of our refinancing was performed together with Blue Finance strategy. We did a bit more also in February 2022. We did issue some sustainability-linked derivatives in February. Again, we go in the same direction. We want to push further in that direction. Plus, we did communicate also our first KPI. You can go to our website. You will see we were successful at the end of 2021 on all our goals. Next one is just a quick focus on Sea Change. And you know, Sea Change is our sustainability program. Again, on this one, I will be quite quick on that. This is our usual commitment that you have. A few things for you to keep in mind. The first of all is we will announce very soon our target in terms of greenhouse gas emission reduction. Okay, you know, there will be a target to be announced to 2030 to 2050. We are working on that. It will be the science-based target initiative on this one. Apart from this one, we still have our packaging, sustainable packaging initiative, which is going on. We have our tuna commitment. All of this, I guess you know, so I don't comment further on this one. Maybe the box on the right, the Sustainability of Fisheries Partnership is something which is new. We signed this one at the beginning of Q1. Here, the idea is, again, to move to much more sustainable fishing, much more sustainable practices coming from the fishermen and to improve overall all our operations. So now if we deep dive a bit in our numbers. So here, this is a quick focus on our sales. And you can see here our track record, Q1 2020. If you do remember Q1 2020, it was the quarter with the first wave of COVID-19. So the sales were up and they were only at 31 billion baht. Q1 21 again, our sales were at 31 billion baht. You can see now in Q1 22, our top line exceeding 36 billion baht. This is really extraordinary performance, okay? Our record high performance for Q1, extremely unusual. And what I think is very interesting, of course, we have a bit of FX, but even if you exclude this one, the top line is still very high. And our three categories, and Lina will elaborate on this further, our three categories are growing in Q1, which is really good because you have seen in 2020 and 2021, our ambient and frozen business, they were kind of offsetting each other. So here the three categories are growing. Of course, we have a significant price effect in Q1, but the volumes are positive in the three categories. Don't misunderstand, we have a lot of changes happening in every category. In the frozen category, for instance, and Lina will elaborate on this one, we have a lot of changes with lobster declining and shrimps increasing. But overall, the top line performance is excellent, and the double-digit growth in Q1 for us is something which is very unusual, and we are very happy with this one. The gross profit is growing consistently by almost 15% compared to last year. Again, it's a record high gross profit in absolute amount compared to last year, 6.4 in a Q1. Of course, this is the impact of the price increase to absorb the freight cost inflation and also to absorb the raw material, the packaging, and the ingredients in inflation. In terms of gross profit margin, we are diluting a bit compared to last year, 17.5 compared to 17.7. But thanks to the top line growth, our GP in absolute amount is growing a lot, and I think this is really good. Again, we have some favorable impact coming from the translation, mostly coming from the USD. Now moving to the OP, you can clearly see here the impact of the freight cost increase. And here overall, we have a decline of our OP by almost 11% compared to Q1 2021. However, at 1.7, almost 1.7 billion
I think this is our third best ever performance in Q1 in terms of OP. Okay, we did really good last year. We were almost at 1.9. If you do remember, Q1 and Q2, the operating performance in 21 was really excellent. And there was another strong performance, I think it was 10 years ago, but over the last 10 years, this is the second highest performance at almost 1.7. Here again, we are impacted by the freight cost. I told you the price impact related to freight cost is almost 700 million baht. So we are facing huge impact coming from this cost. We also increase our marketing activities in Q1. You know, we have now the supplement business in Thailand, which is a new activity for us, and where we are spending a bit of money to support the launch of this new brand. And we did spend a bit more also in Europe and in the US in terms of marketing activities. These are the key reasons why our SG&A ratio has been increasing from the 11.7% last year to the 12.9. 12.9 for us is record high also for Q1, okay? So moving on to the net profit, I told you below the OP, we have many good news. We have first of all, some bad news on the FX gain. We have some FX loss in Q1, very small one, versus a 200 FX gain last year, so it's declining. However, this is almost offset by the other income increase. And the other income increase is mostly explained by two topics compared to last year. The first one is we signed a settlement with the MMO. MMO is the name of the UK duties. You know, we have been in litigation with them since 2013, so it's a very old litigation. They were suing us, and they were saying that we have been using some IUU fish coming from Ghana. 2 years ago, back in 2019, we were found non-guilty on this one, and then we sue them for damages. And basically, we did record something like 70 million baht settlement coming from this one, which is recorded in the other income. Plus, last year, if you do remember, we did record some impairment on our goodwill, some fair value adjustment on our Russian business for almost 70 million baht. So the other income increase is almost offsetting the FX gain decrease. Of course, we have a share of profit drop compared to last year. I told you, mostly coming from Red Lobster and a bit also coming from Avanti. We have some good news from RBF because we have a contribution from RBF on this one, but it's not enough to offset the drop coming from Red Lobster and also coming from Avanti. The good news for us is really coming from the taxes. Okay, and the taxes last year in Q1 we had a tax expense by almost 200 million baht. Now in Q1 22 we have a tax credit of almost 200 million baht. So we have a change by almost 400. So I told you Red Lobster is already a significant component of this one. You can see if you get back to the chart on Red Lobster, the tax change just for Red Lobster only is something like 120 million baht. Okay, so this is one big component. Another big component is our US business, excluding Red Lobster. So here I'm talking about our frozen and also our ambient business in the US. We told you last year our frozen business has been extremely successful in 2021. It was generating a lot of profit. We don't have the same situation in 22. We are facing a very strong and very violent normalization of the context in the US. So our US business, frozen business, is loss-making in Q1. We do expect it's a temporary situation. It will turn around in the rest of the year, but in Q1, we are benefiting from tax credit also coming from this one. And here again, the impact is something like 120 million baht. On the same side, we have also our European business, which is a bit less positive compared to last year. We are positive. We have some tax expenses in Europe. However, the amount is lower compared to last year. So here it's a change by something like 70, 80 million baht compared to last year. Finally, there is a last component, which is last year, we did reverse some tax credit related to Russia in Q1 because of the impairment of the goodwill and these kind of topics. This is another 70 million baht. It was a one-off impacted Q1 21. We don't have the same impact in Q1 22. So these are the four key components to explain the changes in the tax. The key components, just for you to understand and to remind, mostly coming from the US. The tax credit are mostly coming from Red Lobster and also our frozen business in the US. That's why overall, we end up with a net profit at 1,746, very close to last year, just declining by 3%. And again, keep in mind, the net profit of Q1 21 at 1.8 was really very high compared to our track record. So we have, in terms of normalization, there is one-off to be reported to you in Q1, which is the one I just mentioned on the MMO settlement. So this impacted
our subsidiary in John West. The amount is 77 million baht. We have, of course, a bit of tax. Also on this one, we did not mention it. Sorry on this one, but we have an income tax of roughly 20% on this one. So if you remove this impact, then the adjusted net profit amounts to 1,668 compared to our reported numbers of 1.7. Just a quick focus also on our net debt, and you have seen that our net debt has been increasing in Q1. So it was 61 billion baht at the end of Q4 last year, and now it sees at 65 billion baht. And if you look at the bridge, there are three key components. The first one is, of course, our EBITDA is quite good, quite okay. In Q1 at 3 billion baht. Our CapEx, 1 billion baht is under control. You know, we have a CapEx target for the whole year of 6 billion baht. So at 1 billion baht, we are a bit below our plan. I do expect to catch up over the next quarters. We really have a lot of plans on this one. But the bad news is really coming from the change in net working capital. You can see here, it's an increase of our net debt by 5.7 billion baht. There are two key components for this one. The first one is, of course, we have record high sales, so we have record high receivables at the end of Q1. Okay, it's a good thing, of course, because these receivables, they will be transformed into cash into the next months. Okay, so this is a good thing. There is no issue on this one. We follow very carefully if we have any aging receivables, and we don't have any issue on this one. Another portion is coming from a further increase of our inventories by almost 2.3 billion baht. And I told you already, in Q4 21, our inventories were already at record high, okay? So we are still facing with the same logistic issues. So we have a lot of inventories on the water. Plus, we have decided also to increase our inventories of raw materials over the past few months. This is why overall you can see this one. It's a bit too high. There is one portion which is fully aligned with our expectation. There is another portion which is a bit higher compared to expectation. So here the clear direction to our businesses is to see this amount decreasing over the next months and quarter. It will take a bit of time to us, but we do believe that we are still in a position to achieve our 60% target of cash conversion rate. If you do remember, we always want to generate 60% free cash flow from our EBIT, and we work very closely in that direction. Apart from that, we didn't have any significant investment in Q1. You can see we have a bit of FX impact. You can see the remark just below the bridge. We have a bit of investment in the new joint venture that we did communicate already in Q4, but the amounts are very small. So moving to the next one, the free cash flow situation. The free cash flow is negative in Q1 at 3.7. Here again, the key driver is really the net working capital, the 5.7 billion baht coming from this one. We are still committed on our CapEx target, 6 billion baht. We are a bit late compared to our spending, so we may have a bit of headroom at the end of the year. This is not our direction. We want to spend this money because, you know, the last 2 years we had some very high expectation in terms of CapEx, but because of COVID, we were not able to spend all this amount, okay? Now in 22, we really want to spend this money. So here you can see our key ratio. Of course, our profitability ratio, the ROE, ROCE are declining a bit, slightly a bit because of the lower profitability. You can see here the inventories days, 132 days. There is nothing to be alarmed about, but the amount of the inventory at 49 billion baht is record high. The amount of net working capital at 52 billion baht is also record high, and we want to see this one. Overall, net debt to EBITDA, I think, and net debt to equity, we are within our guidance. There is no concern at all on our side. And now I will leave the floor to Lina to go through the performance by BU. Thank you. Thank you, Ludo. ค่ะในหัวข้อต่อไปนะคะจะเป็นการบรรยายเรื่องผลการดำเนินงานของธุรกิจหลักของไทยยูเนี่ยนนะคะ ถ้าดูถึงยอดขายที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งในไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าจะมาจากธุรกิจของไทยยูเนี่ยนที่มีความหลากหลายนะคะโดยใน Q1 ที่ผ่านมาธุรกิจแอมเบียนนะคะมีส่วนแบ่งยอดขายเนี่ยที่ 43% นะคะแล้วก็ธุรกิจโฟรเซนเนี่ยอยู่ที่ 38% สำหรับธุรกิจเพทแคร์นะคะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วอยู่ที่ระดับ 19% นะคะเทียบกับ 18%เมื่อไตรมาส1ปีที่แล้วค่ะสำหรับmix นะคะระหว่างธุรกิจ branded กับ OEM ของทั้งกลุ่มเนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นในส่วนของการขายของprivate label นะคะที่ 61% ของยอดขายเทียบกับ 59% เมื่อปีที่แล้วค่ะซึ่งเป็นผลมาจาก
ความต้องการที่เพิ่มขึ้นของธุรกิจ Pet Care แล้วก็ธุรกิจ Pet Care กับ Value Added แล้วก็ธุรกิจ Frozen ที่เติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะนอกจากนี้สำหรับ3ธุรกิจด้านล่างนะคะก็เรายังคงมุ่งเน้นสู่ธุรกิจใหม่ๆที่มีความสามารถในการทำกำไรสูงก็คือ ingredients supplements แล้วก็ alternative protein ซึ่งเราตั้งเป้านะคะให้มียอดขายที่มาจากผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมให้มี10% ของยอดขายนะคะแล้วก็มีอัตรากำไรขั้นต้นที่สูงถึงมากกว่า 20% ค่ะสำหรับ3ธุรกิจหลักในไตรมาสที่ผ่านมานะคะก็ถ้าเทียบกับช่วงก่อนโควิดเนี่ยหรือช่วงโควิดก็ตามก็มีการเติบโตเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะธุรกิจ Frozen เนี่ยโต 26% จากไตรมาส1ปี 2020ซึ่งมาจากการฟื้นตัวของธุรกิจร้านอาหารนะคะที่ได้รับผลกระทบจากการปิดเมืองช่วงเวฟแรกของโควิด -19 นะคะแล้วก็ธุรกิจPet Care and Value Added ก็เติบโตอย่างแข็งแกร่งนะคะที่ 54% จากความต้องการที่เพิ่มขึ้นในผลิตภัณฑ์ Pet Care นะคะเนื่องจากว่าคนเริ่มหันมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมากขึ้นค่ะทั้งนี้สำหรับธุรกิจ Ambient เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะคะจากช่วงเวลาเดียวกันปี 2020 แม้ว่าจะเป็น High Base นะคะจากการซื้ออาหารกระป๋องมากักตุนที่บ้านนะคะช่วงโควิดค่ะถ้าดูยอดขายรวมนะคะด้านขวามือก็ยอดขายเติบโตอย่างมากนะคะอย่างที่ได้เรียนมาก่อนหน้านี้นะคะก็คือมีเติบโตที่ประมาณ 17% เมื่อเทียบกับ Q1 ปี 2020 ค่ะแล้วก็ Margin ก็สูงถึงระดับ 17.5% นะคะก็ถือว่าเป็นระดับที่สูงสำหรับ Q1 นะคะเนื่องจากว่ามีการลดความมุ่งมั่นในการลดต้นทุนการเพิ่มออโตเมชันแล้วก็การเน้นสินค้าที่มีอัตรากำไรสูงมากขึ้นค่ะก็ทั้งหมดนี้ก็แสดงถึงความหลากหลายของธุรกิจนะคะทั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์และภูมิภาครวมถึงความแข็งแกร่งของธุรกิจหลักของเราที่ส่งผลให้ยอดขายเติบโตในช่วงที่ผ่านมาค่ะสำหรับการดำเนินงานของอาหารทะเลแปรรูปยอดขายเติบโตอย่างมากนะคะที่ 14% จากปีก่อนโดยหลักๆมาจากยอดขายทูน่าที่เพิ่มขึ้นในประเทศยุโรปใน US โทษทีค่ะยุโรปและเอเชียในขณะที่ปริมาณขายก็เติบโตที่ 7% นะคะจากความต้องการที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาคเอเชียและบวกกับการเคลื่อนไหวนะคะ FX ซึ่งช่วยในการเติบโตของยอดขายค่ะสำหรับยอดขาย OEM นะคะด้านขวามือก็จะเห็นว่าระหว่าง OEM กับ Branded เนี่ยยอดขาย OEM เพิ่มขึ้นนะคะจาก 52% ปีที่แล้วมาอยู่ที่ 58% ปีนี้ค่ะโดยถ้าดูกำไรขั้นต้นนะคะก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่อัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ 21.7% เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะคะที่ 20% อันนี้ก็เนื่องจากกลยุทธ์ของบริษัทนะคะอย่างที่คุณลูโดได้กล่าวมาก็คือการปรับราคาขายสำหรับธุรกิจทั้ง OEM กับ Branded เพื่อ pass on cost นะคะที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ปริมาณขายที่เพิ่มขึ้นด้วยบวกกับการบริหารตัว product mix ที่เพื่อเน้นพวกสินค้าที่มีอัตรากำไรสูงนะคะแม้ว่าราคาวัตถุดิบก็สูงขึ้นเช่นเดียวกันในไตรมาสที่ผ่านมาค่ะอัตรากำไรขั้นต้นก็ยังสามารถ deliver ที่ระดับค่อนข้างสูงค่ะถ้าเทียบกับช่วงก่อนโควิดนะคะธุรกิจ Ambient ก็โตทั้งในแง่ของยอดขายและกำไรและไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากจากช่วงไตรมาส1ปี 2020 ที่มีโควิดค่ะสำหรับกลยุทธ์นะคะ Ambient ใน 2-3 ปีที่ผ่านมาก็มียอดขายเติบโตนะคะที่ 3% CAGR แม้ว่าจะมีผลกระทบจากตัวการ normalize ปีที่แล้วนะคะจากหลังจากที่มี high base เนี่ยช่วง
กักตุนสินค้าช่วงโควิดนะคะแล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยก็อยู่ในระดับสูงที่ประมาณ 20-22% จากกลยุทธ์การลดต้นทุนต่างๆและการเน้นสินค้าที่มีอัตรากำไรสูงนะคะนอกจากนี้เรามีการlaunchสินค้าใหม่ๆนะคะที่เป็น value added เช่นการเพิ่มวิตามินซีหรือโอเมก้า3เนี่ยในทูน่ากระป๋องนะคะภายใต้ portfolio healthy living ที่ยุโรปนะคะแล้วก็ล่าสุดก็มีการออกสินค้าใหม่ภายใต้แบรนด์ Select นะคะจะเป็นทูน่าสเต็กในน้ำมันมะกอกอันนี้ก็จะมีความต่างนะคะจากทูน่าทั่วไปที่เราทานอยู่ประจำนะคะเพราะว่ามีการยกระดับเป็นพรีเมียมมากขึ้นโดยใช้ทูน่าที่เป็นเยลโล่ฟินนะคะแทนทูน่าที่เป็นสกิปแจ็คและนำแบบน้ำมันโอลิฟออยล์มาเป็นส่วนผสมแทนนะคะก็หวังว่าทุกท่านจะได้ลองทานดูนะคะส่วนตัวก็ได้ชิมแล้วก็อร่อยรู้สึกว่านุ่มแล้วก็มีรสชาติที่อร่อยค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งแบบhealthy choice นะคะสำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพนะคะก็สามารถซื้อได้ที่เซเว่นทั่วประเทศค่ะหรือว่าพวกซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะเรื่องบริหารต้นทุนนะคะแล้วก็มีนโยบายการบริหารสินค้าคงคลังและกลยุทธ์การปรับราคานะคะเพื่อ pass on cost รวมถึงการปรับลดโปรโมชั่นนะคะเพื่อสอดคล้องกับราคาวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นค่ะสำหรับ Frozen นะคะยอดขายโต 14% จากปีก่อนหน้าก็จากราคาขายนะคะที่ปรับเพิ่มขึ้นและการฟื้นตัวของธุรกิจร้านอาหารอย่างต่อเนื่องรวมถึงการอ่อนค่าของเงินสกุลเงินบาทนะคะที่ช่วยให้ยอดขายเติบโตในไตรมาสที่ผ่านมาสำหรับอัตรากำไรขั้นต้นนะคะอยู่ที่ 9% ก็ลดลงเล็กน้อยจากไตรมาส1ปีที่แล้วที่ประมาณ 10.5% นะคะเนื่องจากมีผลกระทบจากธุรกิจใน US และยุโรปจากค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ราคาวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นค่ะแม้ว่าจะมีกำไรขั้นต้นที่สูงขึ้นประมาณ 1% นะคะก็อันนี้ก็จากความต้องการที่เพิ่มขึ้นในเอเชียและการส่งออกมากขึ้นด้วยค่ะถ้าเทียบกับช่วงก่อนโควิดก็ธุรกิจ Frozen นะคะเติบโตทั้งในแง่ของยอดขายและ Margin ค่ะสำหรับกลยุทธ์ของ Frozen นะคะเรายังคงมุ่งเน้นการเพิ่มความสามารถในการทำกำไรโดยในไตรมาสที่ผ่านมาเรามีกำไรขั้นต้นสูงถึง 1.3 พันล้านบาทนะคะซึ่งสูงกว่าไตรมาส1ในช่วง3ปีที่ผ่านมาและช่วงก่อนโควิดนะคะและเรามุ่งเน้นการขายในตลาดUS เอเชียและประเทศไทยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีความต้องการที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีการส่งออกมากขึ้นด้วยเนื่องจากการฟื้นตัวของธุรกิจร้านอาหารและราคาขายที่เพิ่มขึ้นค่ะเรายังคงลอนช์สินค้าใหม่ๆนะคะที่มีมูลค่าเพิ่มเช่นพวกกุ้งชุบแป้งทอดนะคะหอยแมลงภู่อบชีสและสินค้าอีกมากมายนะคะก็จะเห็นในรูปตรงด้านซ้ายมือค่ะแล้วเราก็คือจะลอนช์ในตลาดหลักของเราในเอเชียแล้วก็ทวีปอื่นด้วยค่ะรวมถึงเราก็มีการเน้นขยายแบรนด์ Q-Fresh กับธรรมชาติซีฟู้ดนะคะในประเทศไทยแล้วก็มีแผนจะขยายเพิ่มในSoutheast Asia ค่ะนอกจากนี้เรายังเตรียมตัวนะคะสำหรับเปิดโรงงาน Culinary Plant ที่จะยกระดับการผลิต ready to eat นะคะสินค้า ready to eat กับเบเกอรี่แล้วก็เพิ่มกำลังการผลิตนะคะเพื่อรับรองสินค้ารายใหญ่ระดับโลกค่ะอันนี้ก็คือจะภายในสิ้นปีนี้หรือว่าต้นปีหน้าค่ะนอกจากนี้เราก็ยังคงมุ่งเน้นการลงทุนในออโตเมชันอย่างต่อเนื่องเพื่อลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตค่ะสำหรับ Pet Care นะคะ Pet Care and Value Added ยังคงเป็นหนึ่งใน Rising Star ของเรานะคะในไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายโต 27% จากปีก่อนหน้านะคะในขณะที่ปริมาณขายเพิ่มขึ้น 8% นะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่ามาจากความต้องการที่เพิ่มขึ้นสำหรับสินค้า
Pet Care นะคะหลังจากที่คนได้เริ่มหันมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมากขึ้นนะคะรวมถึงการลอนช์สินค้านวัตกรรมใหม่ๆนะคะแล้วก็การขยายพอร์ตโฟลิโอไปยังลูกค้าใหม่แล้วก็มีเรื่องยอดขายของตัวธุรกิจแพคเกจิ้งที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะแล้วก็มีเรื่อง FX ด้วยค่ะที่ช่วยให้ยอดขายโตในไตรมาสที่ผ่านมาสำหรับอัตรากำไรขั้นต้นนะคะอยู่ในระดับที่สูงที่ระดับ 24% นะคะอาจจะลดลงนิดนึงมาจากไตรมาส1ที่ปีที่แล้วนะคะเนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างexceptional ปีที่แล้วนะคะจากราคาวัตถุดิบที่ปรับลดลงแล้วก็ยอดขายของ Pet Care Trading Company ที่ฝั่ง US ที่เพิ่มขึ้นในช่วงเวลานั้นค่ะสำหรับยอดขายและ Margin นะคะก็เติบโตอย่างมากนะคะเทียบกับช่วงก่อนโควิดแล้วก็ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาค่ะถ้าดูกลยุทธ์ของ Pet Care นะคะก็อย่างที่เห็นในชาร์ตนะคะก็คือมีธุรกิจยังเติบโตอย่างแข็งแกร่งที่ double digit growth นะคะเมื่อปีที่แล้วและอันนี้ก็ยังโตอย่างต่อเนื่องในไตรมาส1ที่ผ่านมาโดยเราก็มีการเน้นR&D นะคะด้วยศูนย์นวัตกรรม Global Pet Care Innovation Center ของเราและศูนย์ Cat Facility นะคะที่ทำร่วมกับมหิดลอันนี้ก็จะเปิดตัวภายในปีนี้เราต้องการที่จะยกระดับการเป็นผู้ผลิต OEM นะคะก็จากที่ผลิตสินค้าตามสูตรแล้วก็ความต้องการของลูกค้าเนี่ยก็คืออยากจะยกระดับมาเป็น ODM หรือว่า Original Design Manufacturer นะคะหรือว่าการออกแบบสูตรอาหารแพคเกจิ้งหรือผลิตภัณฑ์เพื่อมาผลิตให้กับลูกค้าแบรนด์ชั้นนำทั่วโลกค่ะเรามีแผนที่จะขยายธุรกิจ Pet Care นะคะไปยังตลาด US ยุโรปแล้วก็จีนนะคะแล้วก็มีการออกสินค้าใหม่ๆอย่างต่อเนื่องรวมถึงการขยายธุรกิจ Packaging นะคะให้เติบโตอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะค่ะอันนี้นะคะจะเป็นก็จะเห็นได้ว่าธุรกิจยอดขายที่เติบโตเนี่ยมาจากจะมีหลายเซกเมนต์นะคะที่เติบโตส่วนใหญ่ก็เติบโตทุกเซกเมนต์ค่ะโดยเฉพาะทูน่านะคะโต 15% แล้วก็มีกุ้งนะคะกับอาหารทะเลแช่แข็งอื่นๆรวมถึง Pet Care นะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ value added เราก็จะเห็นได้ว่าตัว FX นะคะโดยเฉพาะ US เนี่ยกับยูโรที่ช่วยเพิ่มยอดขายในไตรมาส1ที่ผ่านมาค่ะค่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะก็อย่างที่คุณช้างได้เรียนมาแล้วนะคะตัว Sales ก็เป็น Record High นะคะสำหรับ Q1 นะคะที่36 billion แล้วก็ Margin ยังอยู่ในระดับสูงนะคะสำหรับ Q1 ที่ 17.5% รวมถึง Gross Profit ที่สูงอย่างแข็งแกร่งนะคะก็ 6.4 พันล้านค่ะค่ะต่อไปนะคะขออนุญาตส่งต่อให้กับคุณลูโดนะคะเพื่อบรรยายเรื่อง Guidance ของปีนี้ค่ะขอบคุณค่ะ Thanks a lot, Lina. And yes, indeed, considering the Q1 performance and also considering the challenges we are facing on inflation and the opportunities we have decided to adjust a bit our guidance. So you can see on the sales, our initial guidance provided last quarter was for the full year to have a growth between 4 to 5%. The new adjusted one is we are targeting a growth between 7 to 8%. Okay, so of course, this is far away from the 16% we deliver in Q1. So we don't expect to deliver the same performance, the same growth in Q2, Q3, Q4. Okay, Q1 was record high. Yet for the full year, we do expect 7 to 8% growth overall, which is a very good news. Remember, 2021 for us was a record high year in terms of sales, and we expect to grow further compared to this one. There will be different components in this one. FX is one component of this one. In Q1, the FX impact is very large. We don't expect the same FX impact to happen in Q2, Q3, Q4. If you look at the dollar changes, the volume growth will be there. We told you in Q1 they are positive for the three categories, and this is our expectation for the whole year. The pricing effect lastly will be very important, of course, because we need to kind of pass through the inflation coming from the freight cost, the packaging, the ingredients to our customers. So overall, very happy with this performance.
The gross profit margin, the initial guidance was between 18 to 18.5, so we adjust a bit down on this one to 17.5 to 18%. We do remain very confident on the gross profit margin. We are very happy overall with the performance. We do believe with the Q1 performance, which is almost close to last year, is a good one, really a good one. We do believe we have also a lot of headroom to improve further on this one. We fully acknowledge that there are some challenges. We don't try to dismiss this one, yet we do believe we have some good opportunities on this one. I think one of the big differences compared to last year is last year Q1 and Q2 in terms of operating performance were extremely high. We do expect that this year H1 will be lower, and then we do expect to recover in Q3 and in Q4. The SG&A, we gave you a guidance which was a bit wide at the beginning of the year between 12 to 13%. We just fine-tuned this one from 12 to 12.5%. Different reason for this one. First of all, the top line growth is of course higher compared to expectation. We do have also in this guidance some expectation that the freight cost situation will improve in Q3 and in Q4. So the expectation for Q2 is the SG&A ratio to remain very high, in the high range of this guidance. Yet we do expect some improvement to happen in Q3 and Q4. For the rest, the interest rate, the capex, and the dividend policy, there is no significant change. We confirm our guidance. I told you the capex, we spent 1 billion baht in Q1, so we are a bit behind. We may have a bit of buffer at the end of the year, but overall, we do remain very confident and we are pleased with the Q1 numbers. And now we can move to the Q&A session. Okay, thank you, Executive, for the presentation. Moving on to the Q&A session, we will give the priority to the questions from the participants from the hotel room, and then followed by those who are joining us online. For those who are joining us online, your microphone will be muted, so for all the questions you may have, please type in the chat box. And as we have a dedicated session in corporate governance, and the Q&A for that as well. So may I request for you to keep all those questions to be discussed during that session. So please raise your hand for any questions you may have. State your name, your company, and the question. And our team will hand you the microphone. Questions? Hello สวัสดีครับอดิศักดิ์จากกรุงศรีครับขอถามในส่วนของไกด์แดนนะครับเรามีปรับเซลล์กอสมาร์จิ้นแล้วก็ SG&A to sell อยากทราบว่าแต่ละไอเทมที่ปรับเนี่ยฮะจากอะไรเป็นหลักเช่นเซลล์จากไพร์หรือโวลุ่มอะไรเงี้ยครับจริงๆยอดขายเนี่ยที่เติบโตขึ้นเนี่ยในไตรมาส1ก็วอลลุ่มก็โตขึ้นอยู่แล้วที่โดยรวม 5.7%นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมของเราก็ยังคาดว่าวอลลุ่มจะต้องเติบโตไปด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีในเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาแล้วก็หลักๆแล้วก็รวมถึงการปรับราคาที่ขึ้นไปด้วยนะครับแต่สิ่งที่ให้เห็นเนี่ยก็คือว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ราคาเท่านั้นแต่วอลลุ่มก็มีการเติบโตณวันนี้เนี่ยโดยเฉพาะธุรกิจจากประเทศไทย OEM เนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยอย่างธุรกิจสินค้าอาหารแช่เยือกแข็งเนี่ยเรามีออเดอร์ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากจนถึงสิ้นปีนะครับแล้วก็รวมถึงกระป๋องเนี่ยเราก็ยังเห็นออเดอร์เนี่ยไปข้างหน้าอีก 2-3 เดือนข้างหน้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยผมคิดว่าปีนี้เนี่ยเราค่อนข้างพึงพอใจแล้วก็สบายใจนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเติบโตท็อปไลน์ของเราแล้วก็จะเห็นว่าgross margin ของเราเนี่ยเราก็มีการปรับลงเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราก็ยังเชื่อว่าเราจะสามารถบริหารจัดการได้นะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นไปมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างfluid มากนะครับเราก็มีหน้าที่ต้องติดตามใกล้ชิดต่อไปตัวต้นทุนทูน่าเนี่ยเห็นเดิมทีเราบอกว่า manageable เลนส์มันคือ 1,300 ถึง 1,700 ณ วันนี้เนี่ยตัวน้ำมันเนี่ยที่ใช้ไปออกหาเรือไปจับปลาเนี่ยมันขึ้นไอ้ตรงเลนส์ตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปไหมฮะก็ผมคิดว่าน้ำมันก็มีผลนะครับเพราะว่าต้นทุนการจับของปลาเนี่ยหลักๆคือน้ำมันแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยวัตถุดิบก็คือขึ้นลงตามสภาพการจับแล้วก็ดีมานด์ในตลาดราคาวัตถุดิบเนี่ยที่เฉลี่ย 1,700 เนี่ยแต่จริงๆเนี่ยสูงสุด
ขึ้นไปที่เดือน3เนี่ยที่ระดับ 1,900 เหรียญนะครับแต่ในเดือน4เราเริ่มเห็นลงมาที่ระดับ 1,800 แล้วก็เห็นการจับที่ดีขึ้นมากในทุกมหาสมุทรเนี่ยนะครับเราก็ต้องการจะเห็นมันลงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของฝ่ายจัดซื้อของเราเนี่ยก็พยายามที่จะกดราคาให้ลงต่ำลงไปด้วยนะครับก็เทรนด์ตอนนี้น่าจะอ่อนตัวลงนะครับในไตรมาส2เท่าที่ดูอยู่ส่วนในขณะเดียวกันเนี่ยของกุ้งเนี่ยนะครับผมเรียนว่าถึงแม้ว่าราคาวัตถุดิบจะสูงขึ้นเนี่ยแต่ต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยเทียบกับอาหารทะเลอื่นๆเรายังถูกนะครับตอนนี้เนี่ย lobster แพงมากก็จะเห็นว่าในตลาดร้านอาหารต่างๆโดยเฉพาะที่อเมริกาเนี่ยก็หยุดเรื่องของการโปรโมทสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับ lobster นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่กิน lobster ก็ต้องมากินอย่างอื่นกุ้งก็เป็นตัวช้อยหลักอันหนึ่งของอาหารทะเลอยู่แล้วนะครับก็จะเห็นว่าความต้องการเนี่ยก็ยังมีสูงอยู่ครับครับเชิญเลยครับขออนุญาตถามนิดนึงนะคะราคาทูน่าที่สูงที่ 1,900 เมื่อตอนเดือนมีนาคมเนี่ยนะคะคิดว่าเราจะเห็นเลเวลที่สูงกว่านี้ในปีนี้ไหมคะก็ผมคิดว่าในช่วงณเวลานี้เราก็เห็นว่ามันเริ่มอ่อนตัวลงแล้วนะครับก็ดูแนวโน้มเนี่ยเราก็คิดว่ามันจริงๆตอนมันขึ้นไป 1,900 เราก็มองว่ามันอาจจะถึง 2,000 นะแต่ของอย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องดูอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะครับการจับเริ่มกลับมาดีขึ้นมากนะครับเมื่อมีการจับได้ดีขึ้นมากเนี่ยปลาก็ไหลเข้ามาในระบบมากขึ้นเนี่ยก็อ่อนตัวลงนะครับก็คิดว่ามันคงไม่คิดว่ามันจะสูงไปกว่าระดับ 1,900 นะก็มันก็ขึ้นไปถึงระดับนั้นแล้วนะครับแล้วระดับต่ำสุดในปีนี้ล่ะคะคิดว่าจะเห็นสักกี่เหรียญนะคะเราก็คิดว่าเราไม่น่าเห็นต่ำกว่า 1,500 เหรียญนะครับเราก็ต้องค่อยๆดูติดตามกันไปนะครับผมคิดว่าถ้ามันมีการอ่อนตัวลงมาบ้างให้มันมีรูมหายใจบ้างเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะช่วยให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างไปได้ดีขอถามนิดนึงคือระดับ inventory ที่เรามีตอนนี้สำหรับทูน่าเนี่ยเรามีอยู่ประมาณสักกี่เดือนนะคะ2 เดือนครับ2 เดือนนี่คือในแง่ของตัววัตถุดิบดิงดิบอยู่ใช่ไหมคะถ้าเกิดในแง่ของที่มันเป็นแคนแล้วเนี่ยแคนเราจะน้อยมากนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะผลิตแล้วก็ชิปขายออกไปส่วนใหญ่แล้ววัตถุดิบของเราเนี่ยถ้าเป็น OEM นะ OEM เนี่ยจะเป็นวัตถุดิบเยอะแต่ถ้าเป็นแบรนด์เนี่ยจะเป็น finish product มากกว่านะครับเพราะเขาไม่ต้องเก็บเรื่องของวัตถุดิบแล้วในแง่ของระดับ inventory ของทูน่าแบบแบรนด์เนี่ยมีสักกี่เดือนนะคะแบรนด์เนี่ยถ้าเป็นแบรนด์เนี่ยมันต้องมากกว่านะครับผมคิดว่าต้องมีสัก3 เดือนนะครับเนื่องจากว่า transit time ต่างๆโดยเฉพาะที่ยุโรปนะครับเขาต้องผลิตจากที่กาน่าซีเชลโปรตุเกสอะไรขึ้นไปเนี่ยเพราะฉะนั้นของเขาเนี่ยจะลอง lead time มากกว่าของประเทศไทยเราแล้วถ้างั้นตอนนี้ที่เห็นงบ quarter 1ที่ inventory level มันสูงขึ้นมาเนี่ยไม่ทราบว่าในแง่ของถ้าเกิด back by business หรือว่า product เนี่ยมีตัวไหนที่มี inventory ที่เยอะกว่าปกติบ้างค่ะ Yeah, I think in Q1 the key explanation is coming from our frozen business in the US, where the inventories have been growing. Again, we are impacted by the logistic cost and the challenging on the containers happening in this one. So overall, we have some ups and downs, but the key explanation from the inventory increase is coming from the frozen business in the US. Few explanations from this one. The container shortage, the logistic issues are still there. We're expecting to sell a bit more on this one, and you have a very violent market normalization in the US happening right now. Kuntirapong mentioned this one. You have some restaurants moving out some lobster, some chefs, and blah, blah, blah. So it's a bit slower compared to our expectation. But the team right now is working very hard on how to release all these inventories. คิดว่าอย่างน้อยอีก2 ไตรมาส 2-3 เนี่ยระดับ inventory จะต้องลดลงนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราปล่อยเอาของที่ในสต็อกออกมาเห็นในไตรมาส 1ที่บอกว่ามีปรับราคาขายเพิ่มขึ้นนะคะไม่แน่ใจว่าอันนี้มันน่าจะเพียงพอกับพวกแพคเกจจิ้งนะคะน้ำมันเพิ่มขึ้นหรือตรงนั้นนี่หรือยังอะคะหรือว่าจะต้องมีไตรมาสถัดไปจะต้องปรับเพิ่มอีกไหมคะในส่วนนี้คือถ้าเป็นแบรนด์เนี่ยนะครับผมคิดว่าเขาก็มีการปรับเพิ่มเป็นรอบที่2นะครับก็เสร็จ
ถึงวันนี้ถึงณเวลานี้เนี่ยเราคงจะต้องติดตามดูสถานการณ์ต่อเนื่องแต่ถ้าเป็น OEM เนี่ยเราปรับขึ้นลงเป็น transaction อยู่แล้วเพราะเราซื้อมาขายไปผลิตแล้วก็ขายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ OEM ก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะครับไม่แน่ใจว่าอย่างเวลาช่วงระยะเวลาการปรับนะคะเดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่ามันสั้นขึ้นไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจัยลบต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะว่าแบบสมมติเดิมเคยสมมตินะคะ3 เดือนแล้วก็เปลี่ยนเป็น6หรือ6 เดือนหรือลดลงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะในแง่ของการปรับราคากับ OEM อะค่ะ OEM เหรอ ใช่ค่ะ OEM เราปรับไปตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเราขายเนี่ยล่วงหน้าเดือนถึง2 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นในระหว่างนั้นเนี่ยทุก transaction ทุกอาทิตย์เราปรับราคาถ้ามีการขายใหม่แล้วก็มีการปรับขึ้นปรับลงตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ปรับราคาอย่างเดียวเรามีการจัดการในเรื่องของproduct mix นะครับ value added ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เราทำมาได้ดีในตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับการที่ margin สูงไม่ใช่สินค้าปกติที่เป็น commodity นะครับวันนี้เนี่ยผมคิดว่า portfolio ของสินค้าเราดีขึ้นมากๆในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาทุก category นะครับอย่างนั้นจะรบกวนสอบถามเรื่องค่าขนส่งนิดนึงค่ะไม่แน่ใจว่าทางบริษัทมองว่ามันผ่านจุดพีคไปหรือยังนะคะหรือว่าในปีนี้ทั้งปีเนี่ยยังจะเจอสถานการณ์แบบสูงๆแบบนี้ไปอีกตลอดผมคิดว่าราคาของค่าเฟรทเนี่ยจะสูงต่อเนื่องอย่างน้อยปีนี้ทั้งปีนะครับเราก็คงจะต้องติดตามดูเพราะเราเนี่ยก็ได้ข่าวว่าเรือใหม่ๆก็จะมีการออกมาเนี่ยผมคิดว่าเมื่อไหร่ออกมาทริกเกอร์เนี่ยนะครับเราก็คงจะต้องเห็นราคาเฟรทที่ลดลงเพราะมันขึ้นมาเป็นแบบนะเกือบ10 เท่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่ตลอดไปนะครับผมเพียงแต่ว่าเราก็ต้องจัดการไปนะครับแต่วันนี้เนี่ยในเมื่อเราจัดการไม่ได้ถึงวันนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยก็น่าจะมีแต่ดาวไซด์ละนะไอ้อัพไซด์มันคงพีคไปกว่านี้ไม่ไหวละขออนุญาตนะคะฟังภาษาไทยไม่ค่อยเข้าใจสรุปแล้วมันพีคไปหรือยังคะคุณช้างคุณธีรพงศ์ค่ะผมคิดว่าพีคนะครับไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยหมายความว่าเราจะเห็นราคาที่ระดับสูงเนี่ยจากนี้ต่อไปอีกปีหนึ่งปีนี้ทั้งปีคือเราไม่คิดว่าค่าเฟรทจะลดลงนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็ plus ต้นทุนของไปตามค่าใช้จ่ายที่แท้จริงอยู่แล้วนะครับก็รอดูว่าค่าเฟรทจะเป็นยังไงขออนุญาตไปที่สไลด์หน้า50นะคะใน appendix นะคะเห็นยอดขายของยุโรปมันดรอป Q on Q คือยอดขายมันเหมือนกับมันไม่ไปสักทีอะค่ะไม่ทราบว่าในเทรนด์ของยอดขายกลุ่มยุโรปเนี่ยมันจะดีขึ้นกว่านี้ไหมคะหรือว่าอะไรเป็นประเด็นทำให้มันยังค่อนข้างเหมือนกับมีโกดไม่ชัดเจน I think we are growing compared to last year. If you compare to Q1, you need to remember in Europe they have a very strong seasonality. So it's a bit difficult to compare quarter on quarter because you will always have some upside and downside. So what makes more sense is really to compare Q1 with the Q1 last year. We are growing in Europe. The growth is lower compared to the one we see in Asia. That's very clear. We have already for some countries like the UK, we have already increased the prices since January. Okay, and this has an impact on the volumes. Despite this one, we are able to generate some volume growth overall at European level and also some top line growth. Okay, but overall, we are generating some growth here, but it's a bit lower compared to the other regions, correct? But right now, in terms of sales for the Q1, we are quite happy with the performance. Okay, remember the Q4 performance was very high for Europe in Q4 last year. The Q4 overall for the whole group was super high in terms of sales for Q4. So in terms of sales in Europe, what is the major currency? Is it EU? Euro. Euro. Euro will be the key one, and then the second one will be GBP. Okay, our key markets in Europe are France, Germany, Italy, also where we are using Euro, and then the UK, where we are using GBP. So compare in terms of the depreciation of the
currency, so it has a growth, right? It has a positive effect, yes, but not that big. If you compare the euro and the GBP compared to last year, Thai baht is depreciating a bit, but very small, okay? The impact in terms of effects is much bigger for the USD.ขอสไลด์หน้า18นะครับพวกตัว Red Lobster นะครับเห็นประโยคท้ายพูดถึงว่ามันมี challenge เรื่องของ labor staff cost อันนี้คงแก้ยากเพราะมันเป็น inflation แต่ว่าตัว labor shortage นะครับมันแนวโน้มที่ US มันเป็นไงบ้างหรือว่าเรามีแผนจะจัดการยังไงอย่างถ้าเกิดเห็นเชนร้านอาหารในเมืองไทยเราก็เอาพวกหุ่นยนต์อะไรมาช่วยของเราจะมีของเราที่อเมริกาคงยังไม่ถึงขั้นเอาหุ่นยนต์มาช่วยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องบริหารจัดการภายในร้านอาหารของเราเนี่ยให้มีระบบที่ efficient มากขึ้นนะครับอาจจะมีเรื่องของเอา IT ดิจิทัลก็มาช่วยแบบนี้มีแต่ว่าในเรื่องของหุ่นยนต์เนี่ยยังไม่มีการพูดถึงที่นั่นนะครับก็ผมว่าไอ้เรื่องแรงงานที่ขาดเนี่ยมันก็ขาดมาปีกว่าแล้วนะครับผมคิดว่าเราก็จัดการไปได้ pressure มันคงมีในเรื่องของค่าแรงต่างๆรายได้ของแรงงานนะครับที่จะต้องมีการปรับขึ้นไปนะครับ กลยุทธ์ของ Red Lobster วันนี้เนี่ยนะครับหลักๆเรายังเห็น room ในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนได้พอสมควรนะครับในเรื่องของ waste อะไรทั้งหลายในร้านค้าของเขาเนี่ยเรามองว่ายังมีโอกาสปรับปรุงได้อีกค่อนข้างมากทีเดียวนะครับมีการปรับราคาบ้างแต่ก็ไม่มากนะครับเพราะว่าเราคงจะมาเน้นในเรื่องของเมนู mix มากกว่านะครับว่าเราจะจัดในตัวไหนที่มีต้นทุนที่ต่ำกว่าตัวที่แพงนะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำอยู่ Okay, if no questions coming from the room, please allow me to raise a question coming from the online channels. The first one is, how much of our cost is in Thai baht compared to other key major currencies like the US and Euro? I think the key exposure for us is really the Thai baht versus USD. You remember in Thailand, we are buying the fish, which is our first source of expense in dollars. So the key exposure for us in Thailand is really the conversion cost. We pay our conversion cost in Thailand, in Thai baht. This is for us the key exposure in Thai baht. In terms of purchases of raw materials, we have kind of natural exposure, natural coverage because we are buying and we are also selling mostly in dollars. Okay, so the key exposure for us is really coming from the conversion cost, and the conversion cost over the last 2 years have been really under control in Thailand. Of course, we have some increase coming from the utilities, coming from the inflation of the salaries and this kind of stuff. But overall, the performance in Thailand has been really good in terms of FX and Thai baht management. ค่ะสำหรับคำถามที่2นะคะการปรับราคาสินค้าเนี่ยของแบรนด์ของเรานะคะที่ปรับราคาขึ้น 5-7% เนี่ยซึ่งเราจะรับรู้ใน Q2 นะคะอันนี้จะส่งผลต่อจะส่งผลต่อปริมาณขายที่ลดลงหรือไม่แล้วสามารถ offset ต้นทุนที่สูงขึ้นได้มากแค่ไหนแล้วตัว gross margin นะคะควรจะดีขึ้นเทียบกับ Q1 ได้ไหมค่ะSo here, I think we have different situation by country. I told you in Europe, for instance, I'm talking about branded first. Some of the price increase were already effective since January. I told you the case of the UK. This is kind of unique in Europe. For all the other countries, for France, for UK, the price increase will be effective indeed in Q2. For the OEM business situation is different. Kuntirapong mentioned this one. We always adjust the prices. So yes, in Q2, we do expect to have some impact coming from the price increase. There may be some impact on the volume. We have seen in the UK some negative volume impact coming from the price increase. However, we do believe we can manage on this one, and the outlook are good. We do expect to improve the performance in Q2 and in Q3, especially in Europe. Overall, at group level, in Q2,
we'll have also to release some inventories with higher fish price. So there may be a bit of pressure overall at gross profit margin level. However, we do remain confident, and this is why for the full year guidance, we gave a guidance. We did adjust very closely from our initial guidance, and we just adjusted a bit down. ค่ะสำหรับธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะที่เป็นOEM เป็นหลักเนี่ยเรามีการขาย long term contract นะคะที่ล็อกราคาและปริมาณเนี่ยเป็นสัดส่วนเท่าไหร่และในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่มีคอสปรับตัวขึ้นนะคะบริษัทมีวิธีการบริหารต้นทุนอย่างไรบ้างค่ะ So yes, in our OEM business, we have a bit of long-term contracts. It's a minority, something around 20% that we have with some very specific customers, mostly in the US. So we have some long-term agreement. Of course, we cannot adjust the prices on this one, so it's very beneficial when the prices are going down. It's going on the opposite side. We want to maintain this kind of long-term agreement because for us, it provided us some visibility. Okay. However, we have some way to work on this one through our efforts on the conversion cost and also on productivity in the within the factories. Again, it's a minority to small portion, 20% of our OEM business. และในส่วนของอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ย นะครับต้องเรียนว่าเราก็มีผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ๆที่เป็น value added ออกมาต่อเนื่องเหมือนกันนะครับซึ่งสินค้าเหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่มีอัตรากำไรที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ Okay, and the next question, how much of tax credit is from, how much tax credit does Red Lobster have left? I think we have one specific slide on this one. You can see for Q1, we have something like 200. We generate 200 million baht tax credit. It's a significant amount. Again, I told you, we have specifically on Red Lobster, 3 sources of tax credit. The first one coming from their operations. In the share of loss that you see, there is no tax included in these numbers. Again, Red Lobster is a partnership, so the tax income or expenses are calculated by the partners. So this is the first one. The second one is we have some goodwill tax depreciation. You don't see it in the accounting. It's a pure tax calculation. So we are benefiting since 2016 from tax credit coming from this one. And lastly, it's a restaurant business, and the restaurant business in the US, they are benefiting from specific tax credit. So every quarter, there is some organic tax credit coming from the normal business of Red Lobster. So these are the 3 components which are explaining why you have more tax credit, but the key one is, of course, the higher share of loss from Red Lobster in Q1. ขออนุญาตสอบถามเรื่องการบริหารจัดการความเสี่ยงของการปรับขึ้นเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะคะในต่างประเทศโดยเฉพาะดอกเบี้ยในอเมริกาค่ะ I think on this one, of course, we watch out very carefully the situation. I think the fact that the interest rates overall are increasing is not a surprise for all of us. I think everyone was expecting from this one. I'm sure you have seen the interest rate increase happening in the US very recently. That was expected. Yeah, the prices may go up. We are doing some hedging also overall on our interest rate. We don't expect huge impact. The goal clearly for us on that one is to decrease our net working capital and to improve our net debt situation. This is the expectation that we have for the whole year. There may be in the short term some small increase of our interest rate, but this should be quite marginal. So we don't expect to have strong impact coming from this one. At this stage, we did not decide to cut any capex plan. We told you, no, we want to spend the capex amount this year and want really to execute our plan. So there is no concern on our side, but of course, we need to watch out for the situation. The inflation rate are very high. You can see that everywhere. The US, for the timing, they were the first one to move quite significantly on the interest rate. We need to watch out for the other countries, but no concern on our side on this one. Okay, thank you. We have 1 minute left. If anyone else from the room would like to raise a question, please feel free to do so now. We have maybe time for 1 more question. ครับโทษนะครับถามสั้นๆเกี่ยวกับตัว Pet Care ที่เราจะไปทำเป็น ODM อะฮะในแง่ของ value per contract กับในแง่ของ margin เนี่ยถ้าเทียบกับ OEM แล้วมันสูงกว่าเยอะไหมครับในกรณีนี้คือ จริงๆเนี่ยก็
อย่างที่ว่า OEM เนี่ยคือรับจ้างผลิตที่ Pet Care เนี่ยพิเศษกว่าธุรกิจในส่วนของ Ambient กับ Frozen ของเราเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องของการพัฒนาสูตรสินค้าร่วมกับคู่ค้าของเรานะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสูตรที่เราพัฒนาให้กับลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการพัฒนาสูตรเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยอยู่กับเราค่อนข้างตลอดนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เหมือนสินค้าทั่วไปที่ซื้อที่ไหนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในแง่ของ Pet Care เนี่ยเราต้องการจะเห็นการเติบโตของเขาเนี่ยจริงๆเราคาดหวังไว้เพียงแค่ 12-15% ต่อปีแต่ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยโตไปกว่า 20%ในขณะที่ gross margin ของ Pet Care เนี่ยเราคาดหวังว่าจะให้อยู่ที่ระดับ mid 20นะครับประมาณ 24-25% อันนี้ก็คือเป้าหมายของเรานะครับจากนี้ต่อไป 3-5 ปีนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยดำเนินการกลยุทธ์ในส่วน Pet Care ของเรา Okay, now can I close the Q&A session for the Thai Union performance result announcement? Thank you so much, Lena. And